Коронавирусан уьнах пхи дархо велла, 309 стагаца вирус къаьстина Къилбаседа Кавказехь тӀаьххьарчу дийнахь буса. Эпидемин дӀаса ца яржийта Ӏалашонца вовшахтоьхначу оперативан штабан зерашца, Ставрополь кӀоштахь велла ши стаг, Дагестанехь, Нохчийчохь, Краснодар-махкахь кхелхина цхьацца. Верриг Къилбаседа Кавказехь ун даьржичхьана велла ковид-19 уьнах 919 вахархо. Къаьстина дукха бу ун даьлла нах Ставрополь кӀоштахь, 101 стаг ву цигахь. Гуьмсехь елла сихаллехь дӀайоьллинчу Умаева Мадинин марзхошна керла цӀа дина Нохчийчоьнан Ӏедалхоша. Пачхьалкхан Грозный телеканалан эфирехь гайтина цунах лаьцна сюжет шоьтан дийнахь. Еллачун хӀусамда хилларг ву шен кхаа бераца керлачу хӀусаман чоьнашка хьоьжуш. Билгалдаккхарехь, Кадыров Ахьмадан фонда чоьтах дина ду цӀа. Массо а оьшу хьелаш хӀиттор а, иштта йийбар а цхьана гӀоьналлин организацино шена тӀелаьцнера боху сюжетехь. Дагадоуьйту, мангал-беттан 12-чохь елла карийра Гуьмсехь 23 шо долу Устрада-ГӀалара Умаева Мадина. Оцу буса сихаллехь дӀайоьллинера иза. Талламан комитетан тӀедилларца еллачун эксгумаци йира. Хьалхо хааме даьккхинера, йоьӀан дакъа хьаладаьккхича, цуьнан нанас Давлетмирзаева ХутӀмата дӀахьедина хиларх, шен йоӀ дегӀа тӀехь мога гира шена, цундела иза йийна хиларх шеконаш ю шен аьлла. Жимачу зудчун марзхоша дӀахьедора, эпилепси йолуш яра иза, лазар деанелла бохуш. Хиллачунна духа яккхий гӀоьртира Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Конфликтан массо а декъашхошца цо гулам дӀабаьхьначул тӀаьхьа гӀуллакх дирзира еллачун нанас ХутӀмата хиллачу невце Хамидов Висхьажега а, цуьнан нахе шена гечдар доьхуш. Нохчийчуьрчу бюджетан организацешкахь белхаш бечу нахе, шайлахь ницкъаллин структурийн, медицинан белхахой болуш, тӀедожийна хастаме комментареш язъян официал керлачу хаамийн ресурсийн Инстаграмерчу аккаунташкахь. Дийцарехь, лакхарчу хьаькамашкара кхаьчначу омраца а догӀуш, бюджетера алапа мел оьцучу хӀораммо баттахь мел лахара а 10-10 комментарий ян деза мехкан урхалхо а, цуьнан политика а, махкара хьал хестош. Билггал шайна тӀебиллина болх бина хиларан тоьшаллин, хӀора баттахь шаьш динчу йозанан скриншоташ шаьш болх бечу дакъойн куьйгалхошка дӀахьажо еза церан.